Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-euq laqkhaq caer-eu daefzir-euq garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqyanq jeq-anr yadaq ngae, shaqyanq-anr nae yawmuiq jeq aqjeq dovlar nya ta laer aernar, shaqyanq yadaq-eu mirnae, tiq tiqjeq-aq, ornya dzaeqlar-eu jeq dovlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jancoer ghoecoer paq-aer ghaelar-awr, yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, noeqtmq nya lar-eu mae. Shaqyanq keuvle-awr yadaq-eu-aq, lavcawv-eu jeq maqngeur-a. Lavmuiq-eu keuka tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuvle-euq-aq, yawqha baqdanae khawf keuvle nya mae. Aqcawq baqdanae khawf keuvle nya mae. Naef saqdaq baqdanae khawf keuvle nya mae. Aqsurghaq baqdanae keuvle-euq khawf, aqdui Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Aerkhawf, shaqzanq-anr nae yawmuiq jeq dovlar-eu laer aer-eu-aq, aqyawf yawf dovlar nya-eu maqngeur-a. Tiqghaq nar, shaqzanq yadaq-eu baqdanae nuima nar, nuima paer, nuima cawv-eu mae. Shaqzanq-anr nae yawmuiq jeq bidov larni-aq, aqdui haw-eu hawkhaeq yatsaq-awr, nuima taq-euq yatsaq mae. Nuima taq-euq yatsaq-awr, hawkhaeq yatsaq-eu-aq, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae yahaw nya-awr, aqjeq keuvle teurle khawf laqkhaq caer ma laer nuicaev biq-awr, laqkhaq caer nar, shaqzanq-euq baqdanae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr 4, yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr 4 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr haw-eu shaqzanq ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tser mr haw gar yadaq nar, or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae laqkhaq caer nya ma. Aqdui Kalizaq aqmyanluf aqjeq mirnae laqkhaq caer nya ta laer aernar, aqdui noeqtmq khar ya-awr, aqdui-anr keuvle-euq yawqjeq navluf-anr nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer siqnya-eu uqtaf, Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf-eu mirnae, aqmyanluf laqkhaq caer nya mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr laqkhaq caertavni jaceuq luf ma. Aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqdui-anr aqjeq keuvle teurle taq-euq khawf, laqkhaq caer nyani noeqtmq duq jav-eu ma. Aqdui noeqtmq duq khoer aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrluf-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer aqdui-euq cawq pyeufle-euq mae. Miqyaer aqdui-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 43 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Nawr ircuf naq gar caev ngae, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr guv-eu gav-eu jeq-anr tanqpuq khawf, nawr maqbi cawv-ir. Nawr miqdzaq lafkhoer cancaev khawf, nawq-anr maqbi puivdzaq. Shaqzanq nawq-anr lawqhaw le khawf, nawq-anr coeqni maqjanr nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae, aqdui tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya. Miqyaer aqdui jawrpaw jawr nar, aqsurghaq aqdui-anr aqjeq janrnya lar-eu. Aqdui-anr tiqghaq-iq tiqjeq-iq maqjanr lar nya. Naef saqdaq khawf, ghaq hawr-eu baoq maqanr lof-a, maqghaq lar nya. Aqcawq khawf maqlavcawv lar nya. Miqyaer-aq, aqdui-anr lavmuiq-eu laer maqngeur nar, lavcawv lar-eu laer-aq, maqlavcawv-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 31, 38 lafkhoer aer-eu, garkawv heu-anr tafler-awr aqdui aq jov-aer aernmr. Miqyaer aqdui jawrpaw pyawq lar, aqsurghaq aqdui-anr par ciqdaq lar peuq nmr. Yawqha-euq zaqyo-anr keuvni cirkhof maqkhof ni aqdui dawqtawvluf-eu gharduq bifnaeq laf-euq Miqyaer-aq, aqyawf khar-anr-eu jeq dawqtawvluf aqdui-anr maqbif naeqlaf-a lor. Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq iqbax maqanr-a laer Miqyaer nae aercaev ghaq-euq-aq, aqsurghaq partae ngaeqler-eu jawrnmr. Tov-aer ngeur nar, aqyawfmaf iqbax anr mae laer aqsurghaq paraer nmr. Tiqghaq-iq maqpar aer-ar. Shirghaq-eu gar Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw jawr-awr, aqdui-euq gharduq Miqyaer-anr sharluf-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali khawf khoerlof-aer maqaer-ar. Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni aqgeu jeq lavpyav lar nya ta. Shaqzanq mr-eu jeq-a lor, noeqdui noeqduir-eu jeq-a lor, khaeq-eu khav-eu jeq-a lor, maeq-eu shuf-eu jeq-a lor, irsaq saq-eu jeq-a lor, guv-eu gav-eu jeq-a lor, miqyaq micaer-a lor, aqgeu jeq nae lavpyav lavsav lar nya ta. Aqdui Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yataq nar, nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq nae tiqjeq ghae-awr nae-iq maq lav ghawq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Nawq-euq baqdanae saeflar gar nan gani ngamaf daq-euq ma. Saef-eu laer ghae-eu yawrlof-aer ngamaf-anr janrnaeq laf-euq mae. Maqngeur, aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui yawmuiq paq-aer ghaqler-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq-iq maq lavpyav maq lavsav lar nya laer ngar siqduq taq-euq ma. Shir-eu jeq maqaer, daef-eu jeq maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, mq khoertav uvlanr luf-eu deuq maqaer, mqtav-euq baoq deuq maqaer, heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr aqjeq keuvle teurle khawf, aqdui taef-aer yadaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui-aq, aqdui naeq-aer Miqyaer yawqjawr navluf jawrluf-eu mirnae laqkhaq caer nya mae. Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-euq tsawrmyanr-aq, Ermaqnoeqlar laer mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu laer aermawf mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-euq ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr heulof-aer khawf aertaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer aer-eu mae. Baoq dawqtawvluf anr-eu ghaq aqdui naeq-aer jawrluf-eu mirnae, aqdui aqmyanluf laqkhaq caer nya ma. Teumirnae, laqkhaq caer jawr-awr laqkhaq caer nya lar-awq. Guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar-awq. Bif-awr damq-eu mirnae ya-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Kuirlaf yaqkhav geuf-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Maqjawr yasaq, maqjeq manqpaq doer laer aer-eu mae. Teugar durni, aqdui tiqjeq na janrnya mrnya lar mawf nar, yajanr jaw yamr jaw-eu lof-aer durni, laqkhaq caer nya mawf nar, laqkhaq ya caer jaw mae. Laqkhaq caer jaw-eu heu oeq jeq mr-awr laqkhaq caer nya lar-awq. Tiq, guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heulof-aer janr-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18-anr haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu mirnae jaceuq nya mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya-eu mirnae laqkhaq caer nya mae. Guiqlanq-anr ngaeq-aer noeqmawr-awr noeqmuiq nya-eu tsawrhaq laqkhaq ngaeq-aer caer nya-eu mae. Teumirnae, laqkhaq caer nya dzaeqlarni guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq nya lar-awq. Aqsurghaq nawq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu nga laer noeqmawr-awr noeqmuiq mir-a. Guiqlanq huiqma laer aernaeq-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqmuiq-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqyawf ngaq-anr cawba naeqlaf-eu gar noeqmuiq-awr laqkhaq caer-eu cardawq car-awr, ngar Miqyaer-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq bif-awr damq-eu mirnae ya-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, bif-eu ghaq ya-euq ghaq navmaqtser guiqlanq huiq-awr, laqkhaq caer-eu jeq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Guiqlanq saflar paw-awr, tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq-aq, Ya ngae laqkhaq caer-eu navmaqtser bif ngae laqkhaq caer dzaeq-eu mae. Miqyaer aqdui-anr khar bifnaeq laf-eu jeq laqkhaq caertavni bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui khawf laqkhaq caertavni bibif mawf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caertavni damq-eu deuq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr-eu 12 lafkhoer khawf, hawsher, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tser jeq aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bi keuvle naeqlaf-eu jeq-aq, aqdui-euq aqlaf nae laftuv tuv-awr aqyawf-anr bifkhof damq khofnaeq ngae, Miqyaer khawf aqyawf-euq aqlaf nae tuv-awr aqdui-anr guiqlanq parbi naeqlaf-eu mae. Miqyaer-euq laftuv-aq, aqdui-euq laftuv navmaqtser huiqdzaeq mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr kuirlaf yaqkhav geuf-eu laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Daefzir bifpeuq-eu tsawrhaq yakhof-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq bibuq-ir mawf nar, daef-eu jeq smq taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq gharduq hawr-eu guiqlanq dawq-eu gharduq yawqha-euq daef-eu jeq bismq nar, daef-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawba-eu laer kuirlaf yaqkhav geuf-eu khof gha-eu mirnae, nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae-eu aryamq maqjav-a. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mirnae, laqkhaq caertavni mr-awq. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, yawqha yawqha taef-aer maqhaw tsov taqni, aqcawq-anr cawba-eu laer noeqtsov taq-awr mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yalar-euq mae. Mrpaq-aer ghae-eu jeq maqjav-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Tiqjawr-iq maqbaw-eu lof-aer durni, laqkhaq caer lar-eu garma maqdanr-eu tiqjawr-iq maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae laqkhaq caer-eu jeq siqnya lar-awq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu gar yamawr-eu lof-aer, laqkhaq caerdzaeq lar-eu jeq maqjav-a. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer jawrpaw ghoflar ngae, mirtsaq khoertav taef-aer maqngeur-eu, mq khoertav khawf laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov nar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq maeqshi khawf laqkhaq caer-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq kakhof-eu jeq yani ngar nuima tsaq duidui-awr, aqyawfmaf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq sharluf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq laqkhaq caer-eu-aq, byawq-eu mo-eu jeq tiqjeq nav pyeuflar-awr jav gar yamawr caer-eu gar aer-eu maqngeur-a. Kalizaq laqkhaq caer-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr noeqtmq-awr caer-eu gar aer-eu mae. Aqjeq keuvle teurle khawf, Miqyaer dawqpae jawr-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer jan-eu lafkhoer noeqtmq duq jav-eu mirnae caer nya-eu gar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq aqdir laqkhaq caer-eu jeq aqjox-aer ghae-eu nga. Kalizaq laqkhaq caer-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar jav mae. Nawq-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq byan mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 11-anr hawsher. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu deuq ya-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq mae. Saflar-euq arsiq deuq-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu deuq ya-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Mir khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Mir khoertav yawhaiq dzer-anr bi dzer laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.